Hello, ripengrang. Pilsatai ia gitalgipa video-na na·simangko rimchaksoa. Uandake an·chingde A·chikara A·chikska aro mitamde A·chik pagitchamrangni kattarangkoba knatimna sikenga. Uandakgiparangna anga pilsatai pagitchamni kattarangko watatna kusi ong·a. Iako namnikode, A·chik pagitchamni kattako knatimna sikode, Salna Momin TV ingipako like aro subscribe ka·atpabo. Pilakkon. A·gilsako sichenggipa, bon·chenggipa, me·gam gairipa, mande singiripa, nigimin bang·gija na·simangna aganatna am·enga. A·gilsako sichenggipa, bon·chenggipa, A·chikrangni bebe ra·gipa, me·gam gairipa, mande singiripa ine aganbani gnang. Ua bano roe sia, uko anga aganatgen. Skango ua Kramting rong·basino roachim, Asong Salaram chigam mite chak, Nojagring no mite biskrom nagante, agantekorang gatate salgrako salmik peng·e roachim ine agana. Unon ua angko sawa mai daknaka. Jaktonga monggot, chelara rong·tot ine sa bisiko bara biahanigimin ua last-o Asong Rong·guare Chiga Rong·pakmare Songanma Songsari Gabilma Kindirio songdonge. Songanma Songsariko amanne Gabilma Kindiriko ma·nok cha·e robara ine agana. Uni ja·mano ua unoba adita bilsirangna roe ga·gitik changsrimo roa ine agana. Unon sabisi sakanchi Jaktonga monggot chelara rong·tot angko sawa mai daknaka nanigimin. Sabisi sakantia an ki·tik bri sian noksik bri. Katchi biare misi usume ako waling igipa chiko saling dogipa. Uamangna agane na·simangkode me·gam gairipa mande singiripade chonikengjok inanigimin. A·gilsakni sabisi sakanti pilakan tom·e uko me·gam gairipa mande singiripa uandakean Titolmona rongsa, narangmona dotsa ra·e dena on·ange bia ibaraha ine agana. Kinon na·a bebe ra·ja ine demitchik agane. Titolmonako narang dotsako mingnisoke, nabawara. Salgni walgni ja·manon me·gam gairipa mande singiripani demitchik gairi agano chasri balme ine agana. Uni demitchikko ua ja·manan pagipako me·mangko nikrike siaijok ine agana. Unon ua a·song a·chi doa gita chiga mitraka gita jalbakre a·song gita mandako dobajok ine agana. Gong chuang den·mamko an·cheng dambang ga·ramko bisa kai ripeng mong·e sokbajok ine agana. Uandake a·song chibrasni dokua sa·sni gita, do·chi goram gita, a·song kukuru gita, chiga grengja gita dobae ua prapa janggil gita, rong·ma rong·jal gita doange rong·sil kamo an·tangni kawatangna kimatangna sinti nini grape sintianga ine agana. Da·on akingkingba ua Gongrang a·songo, a·song rong·sil kam, chiga gairipa ingipao, gairipani mikchi donga. Uko rasong gnangba da·oba mikchiko chaktokenga, indiba rasong donggijagipade man·ja. Angaba an·tangba nikja. Unigimin rasong donggipani ua